bienvenue dans un nouveau vlog. Je reprends, il est 10h moins 20. On s'est réveillé tranquillement ce matin, petit déjeuner tranquillement, on n'est pas pressé. Et ce qui fait du bien aujourd'hui, c'est qu'on a récupéré le soleil. Elle est belle avec son œuf. Ouais, t'as vu? Coucou ma belle. Coucou. T'es trop belle ma puce. Ah. Oh là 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 là. Ma petite fille. Tu fais un petit câlin à maman? Non? Où tu t'en vas? Et voilà. Coucou express à maman. Elle rejoint son père. Je disais, journée tranquille, on a le soleil, d'ailleurs ça se voit. Et là ce matin, les enfants, ils ont dit allez maman, on peut aller jouer dehors, ce que nous on approuve absolument. L'hiver, les peu de jours, il y a du soleil et il fait pas très froid, c'est dehors, on profite. Se rester enfermé, ça va 5 minutes. Donc là ils s'habillent, ils vont aller faire joujou dehors. La petite puce peut-être aussi. Elle est en train d'escalader le lit. Regardez. Qu'est-ce que tu fais? Attention, tu vas tomber. Attention, la puce, hein? Bah oui, t'es au bord du lit, là. Attention. Tu fais quoi? Ah, t'es belle. Boum! Pas là. Pas là? Non, pas par là. Dans le jardin, balançoire, tout ça. Oui. Vous amusez bien? Oui, c'est gelé, il a fait froid cette nuit. Non, mais c'est que là où il y a de l'ombre. Oui. Et là où il n'y a pas de l'ombre, eh ben, c'est pas gelé. Et t'as vu à mon lit là? Je reprends mon moment cuisine. J'ai fait un risotto de poulet ce midi. Et une petite puce qui veut être tout le temps avec maman. Il y a de la bulle. Voilà, c'est bon. La petite puce qui m'assiste. Ouais. Elle a décidé de s'installer là. Elle ne veut pas lâcher sa mère. Oui. On fait à manger? Là? Ça va être bon? Oui. C'est bon les gâteaux comme ça? Toute seule? Comme une grande? Un gâteau en entier juste pour toi? Bah oui. C'est l'heure du goûter là. Oh, t'as vu, tu as le... C'est où ils sont dessus. Amaury, tu finis pas ta compote? Le pharmacie, tout plat, tout petit peu. T'en voulais qu'un tout petit peu? Oui. On va la ranger. C'est pas grave. On met la main devant la bouche quand on tousse, mon Toy. Est-ce que tu l'as commencé? Est-ce que tu as déjà mangé dedans? Oui. Oui, on va pas la mettre là. On va pas la mettre là. C'est vu que t'es malade. On la met de côté, comme ça on sait que c'est la tienne. Tu veux des gâteaux? Oui. Allez, vas-y. C'est quoi ça? Celui-là? Oui. C'est dur pour moi. C'est dur pour toi. Oui. C'est maman qui fait. Et... C'est rose, hein? Oui. Les lumières. Oui. Et là, c'est plein de pommes. Tiens. Merci. De rien. Tu vas à table? C'est Manger ça. Ah bon? Ça va être en voir, hein. C'est pas grave. Oh putain, ça fait du bien. Voilà qui dit. Ah, c'est où ça? C'est où? Ah, t'es tombé, d'accord. Non, je suis pas tombé. Petit feu de cheminée. Attention la puce. Non, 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 non. Je te pousse. Mets-toi là.
comprenais pas le petit trou en fait qui était là. Une chaleur de dingue devant mon chéri. Tu touches pas la puce. Bon, que ça fait du bien ça, hein, la puce. Ça fait du bien. Oui. Comme ça, la puce, elle passera pas. Encore une. Ah bah parfait. Ah ma puce. Oui. Ah, tu veux boire un coup? Tiens. Oh, pour qui tu fais? Là c'est bon. Bah, moi aussi, ça fait ça. Oui, qu'est-ce que tu racontes? Non, on monte pas sur le banc la puce, je suis pas d'accord. Non. Tu prends le bébé? Tu lui fais un câlin? Oh. C'est bien là ma puce? Oui, on est bien. Oui. Voilà dans quoi on vit le week-end à la maison. Hein. Du bazar de jouets partout. Et encore, c'est presque rangé, je dirais. Il y en a partout. Ce soir, une fois au lit, on fait du rangement. Qu'est-ce que t'as été prendre? Le tapis des toilettes. Oui, c'est logique, on prend ça, ma puce. Non, non, non. Tu me l'emmènes? Allez, on le ramène. Allez, c'est parti. Allez, dans les toilettes. T'es dans les toilettes, mon Towi? Ça y est, le rangement est en route. T'es pas obligé de lui prendre des mains. Elle s'est rangée toute seule, Amaury. D'accord? Vas-y, ma puce, tu peux l'aider. Vas-y. Oui. C'est bien. On essaye de bien viser le trou, la puce. Vas-y. Bravo. C'est une grande fille, ça. C'est bien, mon Towi. On met tous les capes là-dedans, puis après, c'est fini. Andrea? Andrea, regarde, il y en a là. Andrea? Regarde ici, là. Il y en a encore par terre. Tiens, ma puce. Là, regarde. À côté de la poussette. Non? Toi, tu veux jouer à la poussette, toi? Vas-y. La poussette. Tu me promènes quoi? La selle de croque-mou. Oui, normal. C'est celui de Tempête? Oui. Ah bah je me suis trompée, tu vois. C'est pas croque-mou. Vous venez? Oui? Tu viens sur le canapé? Maman. Oui, ça c'est à maman, ça. Allez, viens ici. Oui. Il y a de la place pour Andrea? Oui. Andrea? Oui, il a fait de la place pour toi. Tu viens? La tablette de ton frère, c'est plus important, hein? Papa. Ouais. Maman. C'est à toi, ça. Oui. En plus, il a plein de piles. Il y a plein de piles dedans.